Anniweelloha qolau qaalikki reenonka kayisa atew caalikki Borortiyokkiha amanna annu diwoyyanno yee agurro mannu Anniweelloha qolau qaalikki reenonka kayisa atew caalikki Maganu qaali lubbo qolanno Maganu qaale lubbo qolanno amaalesino illifantanno qaaqquullewa tawassitanno. Mootichi baxantino roduuwi amuwu annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni konne roso hananfoommoha teyo sasu agani rosonke gumulleemmo yannaati. How to interpret scripture woyim Qullaawa Maxaafa tirrayi gara Maganu qaale hiitto tirro yaanno birxichinni Maganu qaale xiinxallineemmoha ikkawo. Baxantino roduuwa techo xiinxallonkeno assineemmohu Paaster Beyyene Baraasihu ledooti. Techo tonaa sayinki rosinke birxichi Living by the Word of God Maganu qaalinni hee'ra በእግዚአብሔር ቃል መኖር yaanno birxicho afi'rino. Konne xa'monna dawarote gumulankera albaanni paasteri Maganu addi asse kaa'lanke gede huuccatto assanke. Tenne huuccattosi giddo gobbanke addi asse Maganu albaanni shiqishawo. Baxxantino roduuwa affinoyinte gede tini xiinxallo qixxaabbayi heedheenna gobbankera macciishshine hee'noommori lowota hagiirsiisaaha dikkino. Hacaalu Hundeessa yinanniha muuziiqu egennamino beetti reyo ledo amadame lowo geeshsha mararsaari ikkayi no. Isi reyo umise lowo geya mararsitaate. Lubbo ba'a Maganu kalaqino lubbo Yesuusi isera reyino lubbo ba'a yaa hakko iso mannu anga lowo geeshsha lowo geeshsha mararsitawote. Hakkoye irkire noo ikkayi noo coyi hattonni xa mararsaahona. Maganu gobbanke daganke addi asse la'ao gede dadillu aana noorira baala shashifante aanno gede paasteri addi huuccatto assawonke baalunku Maganu albaanni huucci'no. Huucci'no. Maganonkenna Annanke, xagichonke, gatisaanchonke, kalaqaanchonke galatu ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Zuufaanekki aana ofolte noottohu tenne alamete aana ikkaare baala la''attohu atewa higge raartarra baalaho ati Maganu caaqqite la''atto, xa'monsa qolatto, ubbiyore kayisattohu, hiiqqantiyore sissattohu, hudidhiyore itisattohu, goodhiyore hayikkisattohu ate ikkootto daafira. Eanke fulanke heeshshonke baala ate aana uurritinota ikkitino daafira galaxxineemmo. Mooticha'yanna Anna'ya, xa tenne kaayyoottonke daafirano galatami. Addi assine gobbanke Itophiyu daafira huucci'neemmo Mooticha'ya. Xeertote hee'ne macciishshineemmo wote hagiirsiisaare macciishshinanni dihee'noommo. Kawano ka'ano macciishshineemmote gibbote, giwanshote, xonanshote. Roduuwu mimmitu ledo itamanna la'nanni hee'noommo. Ku'u ko'ee shaanna la'nanni hee'noommo. Itophiyu manni roduuwaho mitto mannaati. Tenne afawa gede gobbankera keeraanchimma aatto gede mittimma aatto gede baxille dirrisatto gede gobbanke massaggaari gashshitaari huwatate wo'mitawo gede huucci'neemmohe. Gobbanke aana kainoha dambala sammi assatto gede uurrisatto gede huucci'neemmohe. Aju beetti dode duuwinokkihu Loosirinokkihu qaaqquullesi lossi'ranni noohu mannuwiinni tokkosantino xiyite reyino. Mayira kuni ikkinoro ninke dianfoommo. Minisi manna baalate addi assite jawachishattora qaaqquullesi galtesi ati kaa'lattora qaaqquullesi ati lossattora huucci'neemmo. Isi reyonni ka'nohunni dadillitiyore baala ati jawaachishattora huucci'neemmohe. Gobbanke gashshaaha Dokter Abiy addi assite maassi'rattora egenno aattosira cinca aattosira kaa'litaasire isi ledo mitteenni uurritaare kaa'lattosira huucci'neemmohe. Huuccattonke macciishshootto daafira galatami. Mootichinke Yesuus Kiristoos su'mi huucci'neemmohe. Aamiin. Paaster Maganu maassi'rohe. Baxantino roduuwa techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawo base noohu Yaaqoobi maxaafa fooliishsho mittenna lemina lamete aanaati. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni nabbambe ka'ne xiinxallonke widira hinge e'neemmoha ikkawo. Ingilizete afiinni togo yitawo. Greetings brothers and sisters, this is from Ethio Agape Bible Study. We are blessed to conclude another quarter on how to interpret the Bible. Today is the last 13th study in the series. It is entitled Living by the Word of God, Lesson 13. Today's memory text reads from James chapter 1:22, from New King James Version. It says like this: But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourself. Brothers and sisters, this study will proceed in Sidama language, but in English and Amharic, we greet our families as well as invite to study from Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, and many other media outlets in English, Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, from Hope Channel Ethiopia also. So please join us as we study in the language you can easily do with. God bless you. የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? አምላካችን ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ እግዚአብሔር ረድቶን መጽሐፍ ቅዱስን እንዴት እንተርጉም በሚል የ3 ወር ርዕስ የጀመርነውን ጥናት ዛሬ የምንቋጭ ይሆናል። 13ኛ ጥናት ነው የምናደርግ። የዚህ ጥናት ርዕስ የሚለው በእግዚአብሔር ቃል መኖር የሚል ይሆናል። የዛሬ መታሰቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከያዕቆብ ምዕራፍ 1 ቁጥር 22 ነው። አስቀድመን እናነበውና ለጥናታችን እንገባለን። ያዕቆብ 1:22 ቃሉን የምታደርጉ ሁኑ እንጂ ራሳችሁን እያሳታችሁ የምትሰሙ ብቻ አትሁኑ ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች ጥናቱ የሚቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ ከሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ የፌስቡክ፣ ዩቲዩብ፣ ቴሌግራም አድራሻዎች ማግኘት ትችላላችሁ። በእንግሊዝኛ ደግሞ ሆፕ ሳበዝ ስኩል፣ አሜዚንግ ፋክት፣ 3ABN እና ሌሎችም በርካታ ጣቢያዎች ይገኛል። በአማርኛ ደግሞ የዋሽንግተን ዲሲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን፣ ካንሳስ ሲቲ የኢትዮጵያ አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን እንዲሁም ሌሎች ጣቢያዎችን ማግኘት ይቻላል። የተወደዳችሁ ወገኖች ይህንን ስንል አንድ ነገር በዛሬው ጥናታችን ላይ ለማለት ወደናል። በጣም የሚያሳዝን ነው። አገር ቤት እየሰማን ያለነው ነገር አርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ በጣም በሚያሳዝን መልኩ እንደተገደለ ሰማን። ማንም ስልጣን የለውም። እግዚአብሔር በፈጠረው ህይወት ላይ ጌታ ኢየሱስ በሞተለት ህይወት ላይ የሀሳብ ልዩነት ሊኖር ይችላል። መከራከር፣ መጨቃጨቅ፣ መካሰስ ቢበዛ ሊኖር ይችላል እንጂ መሳሪያ አንስቶ ህይወት ማጥፋት ማንም ማንም ያልተፈቀደለት ነገር ነው። እንግዲህ ሆኗል። እሱ ብቻ አይደለም፣ በጣም ብዙዎች እስካሁን እየሆኑ ነበር። የእሱን ደግሞ ግድያ ተከትሎም እንደዚሁ ሌሎች ግጭቶች እና ችግሮች እንዳሉ እየሰማን ነው። በሲዳምኛ በጸሎታችንም አንስተነው ነበር። እግዚአብሔር ሀገራችንን፣ ህዝባችንን፣ ምድራችንን በቸርነቱ ያስብልን። ያዘኑ የአርቲስቱን ቤተሰቦች፣ ዘመድ፣ አገር እግዚአብሔር ሁላችንንም ያጽናን። እንግዲህ የተወደዳችሁ ወገኖች እናንተም በምትችሉት ሁሉ በግልም አካባቢያችሁ ባሉም ልታስተላልፉ የምንፈልገው መልእክት ይህ ነው። ሰላም፣ ፍቅር፣ እምነት፣ እግዚአብሔርን መፍራት። እግዚአብሔር ምድራችንን ያስብ። Baxantino roduuwa xiinxallonke sunfeemmo yannara iillinanni hee'noommo. Sa'u lamalara assinummonte gede tenne xiinxallorano xa'mo'ya nooeta mitteenni kayise paasterra dawarote yanna uyeemmoha ikkawo. Maganu qaalinni hee'ra lainohunni paaster hanni the living word of God and Holy Spirit heeshshoyihu Maganu qaali na qullaawu ayyaani yitawo hedo haranchuyi kayisattonke. Hakkiinni suffeno learning from Jesus Yesuusiwiinni rosa maati? Maganu qaali hee'ra yitawo lamalanke birxichi aana hee'noommo. Hakkuyi giddo Yesuusiwiinni ronseemmori mayi no yitaata kayisattonke. Suffeno Jesus versus scripture Yesuusanna qullaawa maxaafa yitawo hedo xaano kayisattonke. Quiet times with the word of God Maganu qaali ledo dancha yanna cancu bati'rinokkita hedo mooraare nookkita sammi yitino basera dancha yanna Maganu qaali ledo sayisa lainohunninna gumuloteno memory and song qaaggonna faarso yitawo hedo aana Maganu qaali yaannota haransite kayisattonke. እሺ Qullaawu Maxaafi Maganu qaali hasiisawo doogo hasiissawo doogonni seekkine nabbawate hasiisawo. Seekkine nabbawate hasiisawo yaa kikkinse saa ikkikkinni seekkine umate hasiisawo yaate. Nabbawa calla umise dikkitawo. Nabbambihu gedensaanni hakkoye Maganu qaali yaanno gede harate loosu aana leellishate hasiisawo yaate. Maganu qaalira calla ikkikkinni ayeno tenne alame rosira hakko hasiisaaho. Rosu minira hariyo manchinna rosu minira hariyokkihu mereero badooshshu leellate hasiisawo. Rosu minira hariyo manchi rosu minira hariyo manni gede tamaarro manni gede ikke hee'rateeti hasiisaasihu. Maganu qaalino hattooti. Maganu qaale egenniyo manchi Maganu qaale horo egenniyokkihu gede ikke hee'rate dihasiisaasi. Maganu qaale ronseemmo wote korkaatisi isi maati? Ditenne surrenke egennotenninna qaaluyi wonshate calla dikkino. Likkete surrenke Maganu qaali wonsha danchatena ise calla dikkino. Surrenke giddo wo'minohu Maganu qaali loosuyi leellate hasiisanno. Loosuyi leellate hasiisanno. Maganu qaale egenninoommore ikkinoommota loosinkenni leellisha hoongummoro surrenke calla Maganu qaali wo'mitino daafira qaale anfoommo yaate didandiineemmo yaate. Maganu qaale nabbambeemmohu ninke Maganu qaali aliidire ikkinammoratina Maganu qaali ninkera aliidiha ikkawo gedeeti yaate. Maganu qaale nabbambeemmohu heeshshonke hedonke baala soorraa gedeeti yaate. Nabbamboommo qaali heeshshonkenna hedonke baala soorra hoogiha ikkiro nabbabbiyokkirinni woyyineemmori mittuno dino. Filiphisiyusi maxaafa 2 12te 12 geeshsha nooha la'neemmote hawaariyahu Phaawuloosi kunni daafira jaalla'ya ikki wote ani ki'ne ledo noommo wote ajajantini gede xa xeerti're ki'newii ha'rummo woteno waajjatenninna huxanotenni umi'neta gata gumu'lee yaanno. Waajjatenna huxanotenni umi'neta gata gumu'le yaanno. Hakkuyi gedensaanni dancha fajjosira hasi'rano assano ki'ne giddo assahu Maganohona yaanno. Hasi'rano assano ki'ne giddo assahu Maganoho yaa mayyaate? Gatanke isiwiinni. Bire isiwa dangumooteno iso hasi'neemmo gede assiyonkehu Maganoho, Maganu ayyaanaati. Maganu ayyaani hoogoommero Maganunniwa dangeemmoti doogo deedha. Dangummohu gedensaannino isi anga keeshshineemmo gede assiyonkehu Maganoho. Isooti yaate. Woshshiyonkehuno isooti. Iso hasi'ne isi hasatto iso hasi'neemmo gede assiyonkehu isooti. Dangummo gedensaannino minesi keeshshineemmo gede assiyonkehu isooti. Isooti. Hakkuyi gedensaanni mayyaanno? Umi'neta gata'ne gumu'lee yaanno. Mayyaate hatti? Xa isi woshsheenna dangoommona. Isi woreennanke hee'noommo gatiseennanke gantoommona ninkehuno qeechuno yaate hakkuyi giddo. Ninke qeechi nookkiha isi gatise diafawo ninke digatisaano. Ninkeno assineemmorino isino assaarino. Roorinoha assaho isootina ninke assineemmohu maati? Isi woshshanke wote daate hasiisanno. Woshsheenna ishshi yite daa hoogittoro digatisahe. Isi uyinoheta elto adha hoogittoha ikkiro digatisahe. Doktoru xammohura xagicho aanno. Xagicho aanno. Xamaanchu xagicho hakkoye adha hoogiha ikkiro egemminannihoro egemma hoogiha ikkiro angayihoro aga hoogiha ikkiro bisu aana buudhinayihoro bisu aana buudha hoogiha ikkiro dihuraho hakko xiwani. Hakkoye xiwammoha gatisate lameho loossaari yaate doktoruno xiwamaanchu umisino. Xiwamaanchu aneeti cubbu xiwamoommo. Maganu gatisa assiyori loorino. Isita elto adhanna adhummo gedensaanni sumuu yee isi ledo mitteenni qaafate hasiisaa yaate. Maganu ane kaa'laahu Qullaawu Ayyaani widoonni geeti. Qullaawu Ayyaani widoonni geeti. Hakko xaadooshshu noohu Maganu qaalinna Qullaawu Ayyaani. Maganu qaali ane ninkera egenno aannonkehu Qullaawu Ayyaani widoonni. Qullaawa Ayyaana diajajammeemmo yinummoha ikkiro Qullaawu Ayyaani agure ha'ranno. Kulaanke, kulaanke, kulaanke gimbi yinummoha ikkiro Qullaawu Ayyaani yaannose ledo sumuu yine ha'ra hoongummoha ikkiro agure ha'ranke yaate. Roome maxaafira fooliishsho 1 kiiro 15te Maganu ayyaana Maganu ajajama gibbiyo daafira hasiisaakkire assitawo gede batte assitawo gede sayise uyinsa yaate. Agurawo yaate. Higi yaanno wote aguri yaanno wote gimbummoha ikkiro ajajama gimbummoha ikkiro bunsha busha assinammora aguraanke yaate. Isi aguraanke wote kayi ninkera bushaho. Efesooni maxaafa 4 12 la'neemmote gimbinummoha ikkiro qaalisira ajajammeemmoha yinummoha ikkiro wodaninke tunsawo. Wodaninke tunsawo. Tunsa calla ikkikkinni wodaninke kinchu gede kaajjawo. Kunnira Maganu qaale nabbambeemmo wote seekkine umate hasiisawo, seekkine kikkise sa agurra agurre seekkine umate hasiisawo, seekkine la''ate hasiisawo. Nabbawa calla ikkikkinni nabbamboommuhunni hee'rate hasiisawo, loosu aana leellishate hasiisawo. Qullaawu ayyaani tenne doogo hadhe yaanno wote qullaawu ayyaani ledo sumuu yine harate hasiisawo. Maganu woshsheennanke dangoommo, woshshiyonkehu isooti likkete. Woshshihu gedensaanni hune diaguriyonke, jawaachishankehunna ninke ledo noo kaajjishankehu isooti. Ninkewiinni kayinni hasiisarino yaate. Ninke qeechi no. Ninke qeechi woshshinkero shine daa, Maganu uyinonketa elto adha, Maganu qaali ledo sumuu yee hara hasiissaanke yaate. Hatto yuummo gedensaanni Yesuusiwiinni rosa maati yoottosera Yesuusi ledo Yesuusiwiinni ronseemmori lowori no. Maganu qaale la'nohunni Yesuusi qaale egennino. Seekke konne maxaafa isi iimi dirriho Maganu beettootina konne maxaafa kayinni aninna ki'ne nabbambeemmo gede seekke nabbawinota la'neemmo yaate. Maganu qaale egennino. Maganu qaale egenna calla ikkikkinni Maganunnita fajjono assanno. Fajjosi assate baxummo yine tsaanfoonni Yesuusi yinota tsaanfoonni Yesuusi daafira borreessino. Kunnira isi lawishsha harunsateeti ninkera hasiisanno. Iso roore ninkera lawishsha ikkankehu wolu dino yaate. Barahaho barahaho yaanno qaale halallitte baattooti yummoro ikka dafoommona Sheexaanu Yesuusa fonqolinota la'ne Yesuusi shoyilloo barra qatume keeshshihu gedensaanni baraha ha'rino. Hakko hee'reenna Sheexaanu dayi. Daye mayyino? Ati Maganu beettootiro konne kincho hanni buddeena assi yee xa'mino. Hakkawote Yesuusi Maganu qaale horoonsi'rino. Bashsho balaxe anabbawinoha wodanisi giddo nooha Maganu qaale Zedaagimi giddo borreessaminoha horoonsi'rinota la'neemmo. Mayyee mannu buddeenu callu dihee'ranno, Maganu afiinni fulawo qaalinni ikkinnina yee Maganu qaale horoonsi'rinota la'neemmo. Hakkii tamaarreemmori ninke lowori no. Maganu qaale afinokkihu hattoo qarri iillasi wote, hattoo fonqolo dagga wote mamii abba mayyee dawara. Sheexaanu umo ganamino. Sammi dino xaano. Layikkitano tenne alame baala leellishayi leellishiyootita la'neemmo. Tini alame ilaalu aana fushshe tenne baatto tenne alame baala la''atto. Tini alame baala anete. Anera ubbe ane guwisi'rattoha ikkiro ane magansi'rittoro ubbe tenne alame atera eemmohe yiinosi. Alame tita dikkitino. Moore adhiyote. Doge adhiyote. Kina alame Maganunni kalaqeyosi alame kalaqeyohu Yesuusa. Tini alame anetera atera eemmohe yii wote xaano Yesuusi Maganu qaale horoonsi'rino. Maganikkira calla guluphi, isira calla barxa, iso calla magansi'ri yine borreessinoonni. Xaano Maganu qaale horoonsi'rino yaate. Maganu qaale egenna hoongiro Sheexaanu fonqolo saate didandiinanni. Layinki fonqolono sai. Xaano sayikkita abbinosi. Sayikkita beetekiristiyaanete iimira fushshe Sheexaanu maxaafa egennino. Maxaafa faarsote maxaafira Daawiti faarsora hontaana mittikki fooliishsho aana borreessinoonni qaale kuliyo Yesuusira mayyiino? Ate daafira sokkaasinchosi soyanno. Uwattokki gede woroonni anga amadde hooltaahena amo diuwatto ikkattori dinona. Hakkiidha uwi iiminni yiinosi. Uullara iillittokki sokkaano kayissaata afoottona hatto yine borreessinoonnina uwi. Yesuusi mayyii? Xaano Yesuusino Maganu qaale horonsi'rino. Mayyaannoha? Magano annakki fonqoltooti yine borreessinoonni. Olu qaalunniti yaate. Sheexaanuno qaale kula, qaale horonsi'ra, Yesuusino qaale horonsi'ranna la'neemmo. Qaale egenniyokkiwa xaatti mitte xiqise noo likkete qaalu giddo. Ate daafira sokkaasincho soyanno yitaati mitte no. Attee calla egenniyoha ikkiro uwate danda. Ate daafira sokkaasincho soyanno diwatto nayihu hanni Maganu kaa'laero laeemmo, hanni sokkaasincho seemmonana soyannoro laeemmo yine iso fonqolate yine umbara dikkino. Hedeweelcho umbiha ikkiro kayinni, hedeweelcho umbiha ikkiro kayinni Maganu assate dandaanno likketa. Kayi Maganu kaa'laanso dikaa'lanno? Hanni laeemmo assata laeemmo nene iso fonqolate diumba. Iso fonqolate yine anfa hee'ne umbiro dikaa'la Maganu. Hakkunnira Magano fonqoltooti yine borreessinoonni qaalu daga. Xa sasente fonqolora Maganu Yesuusi Maganu qaali togo yaanno yaanni qolinotaati la'neemmo. Hakkiichi saeno reyote kaihu gedensaanni reyote kaihu gedensaanni doogote aana lamu Emaoosi yinanni doogo aana hadhaari ledo xaadino. Lamu Emaoosi doogo hadhaari Yesuusi daafiraati hasaabbaahu. Yesuusi reyote kaihu gedensaanni konne dancha mancho xiwamtewore hursaha hudidhewore itisannoha shituwe reyi yitayi isi daafira hasaabbahu. Hasaawinsa mereero iillio issaikkihu. Hasaabbaari maatiro macciishshihu gedensaanni maati hasaabbinanni heedhinoonnihu yaannote ani dikkoye deerattoni wole dawotto tenne ikkite dimacciishshitto Yesuusa assite shitu gadda Ayihudootu yitae kultaati wote isi daafira borreessamewa diaffinoyi maaho? Matsaaffa isi daafira mayyitawoyya yaanni matsaaffa akkalu gondoori isi daafira yaanno hakkiichi maxaafunni kulihonsata la'neemmo. Goofimarchoho qaalesi huwattanno gede huwatannita illensa faniyo, surrensa faniyota la'neemmo. Hakkuyi gedensaanniiti ayetiro affinohu gedensaanni mitteenni ittanna huuccatto assa jammariyoteetina ada iseraati wodaninke giiramanni doogo ati kula coyi'rattote isi coyi'rawote wodaninke togo wodaninke giddo giira bubba yitanna macciishshineemmo. Yesuusi wiinni ronseemmo rosu maati? Qaale konne isi Maganu beettooti. Maganu beetto ikke hee're konne qaale seekke qaalisi wodanunni afino yaa. Hanni mine addode maxaafa adhe dayemmo dino Sheexaanu fonqolisooti. Maxaafu koye no yaate, umisi giddo no yaate. Kiristiyaanu hattoha ikkate hasiisawo. Farisaawiyanenna Saduqaayane tsaafootu ledo gana tonaa lamu diri beetti hee'reeti insa ledo insa xa'maa xa'miteyore qolaa afoonsa amaddaa gede assiyo sammitaa gede assiyo maala'litaa gede assiyonsahu gana tonaa lamu diri beetti qaaqqu hee'reeti. Na isi qaale nabbawaho nabbawa calla ikkikkinni qaalu yaannota assaho qaalisi qaalu gede hee'raho konne rosooti Yesuusiwiinni afi'neemmo. Yesuusinna qaalu daafira lede yaate hasi'reemmo yaate. Yesuusinna qaalu daafira lede yaate hasi'reemmohu maati? Yesuusi qaale seekke egennino. Mitte hige Yohaannisi wongeelira shoyillina ontete shoyillina lamalu geeshsha la'neemmo wote mayyii Ayihudootaho coyi'rayi ani aawiwa ani kassaseemmoha lawo ke'ne kassasaa'nehu noo. Kassasaa'nehu ayeti ki'ne hexxitinannihu Museeti. Muse insa kassasa ise kassasa. Muse kassasa'ne mayira? Insa Muse bayira massagaancho ikkinota ammantawo, Muse maxaafa ammantawo. Muse maxaafi kayi Yesuusi daafira lowore coyi'no. Lowore coyi'no. Muse daafira coyi'noha Muse isi daafira Yesuusi daafira yinoha qaale ammana hooggiyo daafira Muse kassasa'ne dianeeti kassaseemmo'nehu yaanna la'neemmo. Ayihudootaho Muse higge ammanansa uurritinote. Ammanansa xintantinohu Muse higge aanaati. Heeshshonsa baala Muse higge ledo mitteenni amadantinote. Muse higge huwattoommeha ikkiro Muse yaannota huwattoommeha ikkoommero Mooticha Yesuusa digibba. Mayira? Muse maxaafi giddo Yesuusi daafira borreessanno. Kunnira maxaafa konne adhanna adha hooga baasenna heeshshote guddayeeti yaate. Maxaafa afa na afa hooga, maxaafa egennanna egenna hooga lowo badooshshe abbitanno. Mootichu Yesuusi Kiristoosi tenne alame aana noo wote mitto barra nafa haaro gondooro sae hiiqqe hune degennino. Mitto barrano higgesi kawanna ka'e qole degennino. Maassiyo Yesuusi mitu mitu Yesuusi higge hiiqqeyo Yesuusi akkalu gondoori giddo tsaafamiyore soorriyo yitaare disoorriyona kaajjishiyo. Mito mito la'neemmo wote higge hundaho borreessant Maganu higge uyi wote higge tirtaari huntiyo soorritiyo doogote aana tirtaari hatteeta halaalaancho hundate higge borreessantu wote higge aamantu wote Yesuusi mayira uyiro mayyaatero yee hattee tiriyo ikkina higge umose diikkino. Soorritooti yine borreessinoonniha macciishshitinoonni yiinsa. Xana soorre yiiyya? Dee'ni. Soorritooti yine borreessinoonniha affinoonnina ani kayi yeemmo'ne. Soorra ikkikkinni meyaa hige laihu wodanisira yorihu wodanisi giddo yorihu hakku soorriyoho. Hiikkiyoxa konne darga hige roore kaajjishe ikkino. Soorra calla dikkiyo dikkiyo soorritooti yaanno qaali meyaate ledo goxa calla ikkikkinni wodanu ledo wodanu giddo heda umise yora umise soorrote yee coyi'nota la'neemmo. Higge shitooti yitanno ani kayi yeemmo'ne mayye woda rodoosi hoccaamo yee xonaahu nafa hakku nafa firde afi'rawo. Hakku nafa firdete albaanni shiqawo. Xona umise giwa umise shaate ledo taalo ikkitinota kulo yaate. Yesuusi qaalu wolqa qaalu wolqa afi'nota xiqise wolqa afidhinota ammana. Kunniraati Maatewoosi onte tonaa lamalate tonaa honsu geya la'neemmote ani higgenna masaalaano yitaaha soorrammora daammoha lawoonke'ne disoorrammora daammona wonshammora daammohu tenne masaalaano yitaate giddonna higgete borreessamehu giddo mitticho shiima nafa soorritaari Maganu mangiste giddo maa'nuuddeho yaamantanno. Assitaari kayinni bayiruuddeho yaamantanno yee xawise kulinota la'neemmo yaate. Na ብሉይ ኪዳኔ mayyee soorra Maganu haaro akkala gondooro mayyee soorra soorraho garu akkalu gondoori giddooti tini waanna waanna umo umo afidhinooti መጽሐፍ ቅዱስete timirte rosu noohu rosi noohu akkalu gondoori giddooti. Lawishshaho Maganu tenne alame kalaqino yaannoha mamaati anfeemmohu? Kalaqaancho Maganu kalaqaancho Maganu kalaqaancho yitawo yaanno rosinni roorino rosi wolu nooni? Dikalaqaancho ikkirooti iso ammanneemmonna guwisi'neemmo. Maganu kalaqaancho ikkinota la'neemmohu mamaati? Kalaqamu maxaafi giddooti. Akkalu gondoori giddooti. Kunnira akkalu gondoori saio yaa lowo sorooti. Yesuusino diinote mamano borreessamino yaate. Mannu cubboho uwiota cubboho uwio mannira Maganu uyinoti hexxo noota mamaati anfeemmohu? Baate wayi daafira borreessinoonniha mamaati anfeemmohu? Abirahaami Yisaaqi taarike mamaati anfeemmohu? Mamaati anfeemmohu? Tonne hajajo daafira noohu mamaati? Waanna waanna wole agurranna Aabi Woldi Anna Beettu Qullaawa Ayyaani daafira nafa anfeemmohu hundase kalaqamu maxaafi aanaati yaate. Aamu manna daninke kalanqona mittu alee ikkinota ati hakko anfeemmo. Konnira Yesuusinna Maxaafu Qidusete xiqise mitteenni amadantinote. Mitto mitto darga nafa maxaafu kuni gatona yino dargi lawashshi asse saino dargi maxaafa konne maxaafu aana borreessaminore saino dargi dino yaate. Hatto yummo gedensaanni Maganu ledo mitteenni sayinseemmoti yanna hee'rate yanna hasiisa. Hiittoo yanna cancu wona rodiinke eote aana yiinke gede cancu nookkiwa mittoreno cancu qaale macciishshinannikki darga Maganu ledo mitteenni sayinseemmoti yanna qaalunna qaalesi nabbambanninna huuccattote sayinseemmoti yanna heedhankera hasiisanno. Heeshshonke ninketi loosu ledo amadantinote. Soodono looso, barrano looso, hashshano looso. Mitu mitu itaare hooge sagale hidhate, uddano hidhate, galaahu minira kaffa'lateeti dodamaa. Hakko hasiisaa hige intikkinna angikki dee'ne. Mitu mitu kayinni itaarino agaarino baalu noosi noosihu aana wole lexxate loosa. Woxu aana woxe, minu aana mine, jirote aana jiro lexxate loosa. Loosa danchate baalunku loosate hasiisa. Kayinnilla kuni baalu mootichu ledo yanna sayinseemmokki gede assankera dihasiisanno. Mootichinke ledo sayinseemmo yanna hee'ra dihasiissanno. Hee'ra dihasiissanno. Qaalesi nabbambanni huuccattotenni sayinseemmoti yanna hee'ra dihasiissanno. Anera maatti yanna soodo gutooti dancha yanna. Soodo guto ana dancha yannaati yeemmoti iseeti. Lowo geya guto qaaqqimma'ya jammare ani soodihu gedensaanni digoteemmo. Ani na dancha yannaati yee hedeemmoti iseeti. Balanxe mito mitote afoo nafa seekki'nikki Maganu qaali ledo mitte saate lame saate ikkitaa sagale inti yaate. Soodu nadaaje wonshi'ne fulliha ikkiro barra loosu mereero Maganu ledo looso loonsanni hee'neno hasaawate dandiinanni. Maganu ledo calla sayinsayiti kayinni yanna hasiisanno. Faarsote maxaafa shoyillina leena tonnete aana fooliishshidhe. Anino Maganu ikkoommota affe yaa fooliishshidhe. Fooliishshidhe. Fooliishshaahu diloosiyoho. Loosiyokkiha fooliishshiri dinae. Loosira'ne danchate, dodama'ne danchatena anni fooliishshidhe mitteegge. Loosu callu aana reyitinoonte. Ofollanni ofoltine ani Magano ikkoommota affe yaa. Sajjina lamalanna lamalate aana faarsote maxaafa Maganoho ceamme iso hexxo'ne assidhe yaa. Leyana lamete mittenna lamete aana lubbo'ya ati Maganoho ceami. Xagichi'ya isiwiinniitina. Isi irko'yaatina. Ani dimaseemmo yaa. Konnira Maganoho ceama fooliishshira Maganu isi Magano ikkinota afa hasiissanno yaate. Banxannihu ledo yanna sayisa di ayino hasi'raate. Ani qaaqquulle'ya baalunku baxxinoha gede qaaqquulle'ya lowo geya baxeemmo. Insa ledo yanna sayisa lowo geeshshaati hasi'reemmo. Lowo lowo geya hasi'reemmo. Mitu mitu mine assi'reewori noona barru tuqa dawoommero digiwisaae. Ikki wote loosu aana hee're insa ledo dowwole hasaawummokki baalu ledo baalu ledo hasaawummokki mitto barrano sedegenno. Soodo mitto hasaawisummoro shiima geya keeshshe layikki hasaawiseemmo. Shiima geya keeshshe sayikki hasaawiseemmo. Mitte egeno ooso'ya ledo hasaawummokki degenno. Insano ane ledo. Banxaayihu ledo yanna sayisa diseeddawo yanna banxaayihu ledo sayinsayi wote. Banxanni galte ledo sayinsayi wote yanna diseedda. Banxaayi jaali ledo hasaambayi wote yanna diseedda. Mootichu ledo hasaawate yanna seedate dihasiissa. Yanna hooga dihasiissa. Ayeti xa ki'ne giddo galtesira galtesi ledo aganu mitto barra calla galtesi ledo hasaawiro hiittoo baxilleeti hakku? Woy saamintete mitto barra calla hasaawisiro hiittoo baxilleeti hakku baxilli? Banxannihu ledo seeda yanna sayinsayi mitteenni yaate. Xa gumuleemmona goofimarcho yaate hasi'reemmohu maati? Maganu qaale wodaninke surrenke giddo afate hasiisanno. Xa koye konne duqqine harate hasiisanno. Konne ninke ledo hige xa konne baala wodano amadate didandiineemmona wodaninkenni maxaafa fannummokkinni wodanu giddo anfoommo qaali hee'rate hasiisanno yaate. Wona yuummo'ne gede Mootichu Yesuusi Kiristoosi maxaafisiwa didodino. Sheexaanu fonqolisi wote borreessamino, borreessamino, borreessamino yaanni surresi fushshaeti kulinohu yaate. Na qaalunni egennoommoti xiqise hee'rate hasiissanno. Faarsote maxaafa mitte xibbenna tonaa honse tonaa mittete aana ate ate aana soro asseemmokki gede qaalekki wodanikki'ya giddo maaxirummo yaanno. Ate aana soro asseemmokki gede. Qaalekki wodani'ya giddo maaxummo. Qaalu wodanu giddo maaxamaa wote Maganu aana assinanni sorowiinni agarawo yaate. Qaale wodanuyi afa atoote afidhino. Atoote afidhino. Mite mite maxaaffa yaanno mittichu manchi. Mite mite maxaaffa hiincate hasiissanno. Hiincate. Mite mite maxaaffa kayi hiincine egemmate hasiissanno. Mite mite maxaaffa kayi egemminihu gedensaanni mundeete giddo karsamate hasiissanno yaa. Maxaafu hiincine egemmineenna mundeenke ledo karsamate hasiisanno maxaafaati. Hatto assinummoha ikkiro kaphu timirtewiinni agaraanke. Xa tenne saate kaphu masaalaano batidhino yannaati. Tenne kaphu masaalaano horon insa ledo badhe badhensaa hadhaari kiirre tunqaakkireeti. Mayiraati tenne kaphu masaalaano ledo hadhayi woxensa guddaari baalu qaale egentinokki daafira. Qaale egentinokki daafira. Qaale egenninohu didogamawo. Wodaninke giddo qaale Maganunniha afa mayira kaa'litaa yiniha ikkiro qarru iillaanke wote, mitiimma iillitaanke wote, xiwammeemmo wote, hudi'neemmo wote, banxeemmohu reyaannonke wote, hexxo murreemmo wote Maganu qaali giddo noo hexxo jawaachishshaanke yaate. Qaalunni fushshine qaalu togo yaanno nayi hakko qaali irkisaanke irko ikkaanke qaalinke anfoommo. Kunnira xa'mo daggaa wote ikkiyote maxaafaho minira dodate dasiisa. Kawiichi surrenke giddo fula dasiisa. Mito mitote xa sammine nabbambiha ikkiro wodanu giddo amadate ayirra daafira mazmurete dani xiqise mazmurete qorle soorine mazmurete daninni la'niha ikkiro mazmure amadate qalla woyyitawo qaale amadante xiqise umose mazmurete soorrine amandiha ikkiro qalaale ikkawo yaate. Efesooni onte tonaa honsete aana faarsote galatun ayyaanu faarsonni mimmitu ledo hasaabbe. Mootichaho wodani'ne giddo faarse yaa. Qolaasiyaasi sasenna tonaalete Maganu qaali ki'ne giddo wo'me galo yaa. Gumulla hee'noommo. Maganu qaali ki'ne giddo wo'mo wo'mo yaa. Wo'mo yaa mayyaate? Shiima shiima calla egennate dasiisa. Maganu qaalinni dureessa akka dasiisa. Ninke gobbara Itophiyaho dureessu manchino Allaamuddi baalu egenno. Woxu iso ikkate hoogate dandiinanni. Maganu qaali kayi Allaamuddi ikkateeti hasiisa tujaara. Wo'miyosiha dureessa baalu nooha ikkate hasiisa. Coyi'ri yanni Maganu qaali kulinke wote Maganu qaali dureessa ikkate hasiisa. Sammi koye baankete fushshanno gede aate hasiisa. Ikkina hoongoommore mittoreno yaate dandiineemmokkire qarrameemmore ikkate dasiisa. Dureeyye ikkate hasiisa. Maganu qaali dureeyye ikkate hasiisaari maati? Maganu ledo yanna sayisatenna qaalesi anganke noo daafira nabbawa callate yaate. Na baalunkunni Maganu qaalinni dureeyye ikkino Maganu maassi'ro. Paaster Mootichu Batse maassi'rohe. Baxantino roduuwa Maganu kaa'leenna na sayikki xiinxallonke konni garinni danchu dani gooffiyo. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalayi kayinse 13 haaro xiinxallo farci'rate daafira hasaabbaata hananfeemmoha ikkawo. Maganu baalanka batise maassi'ronke. Techo xiinxallonke gumulate galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayira danchummakki daafira galaxxineemmo. Qaalekki huwanteemmore, qaalekki inteemmore, qaalikki hee'neemmore assattonkera kaa'linke. Ninkeno mudhinammora hasiisawo. Aninna roduuwa'ya baalanka ati kaa'linke. Annankenna Mootichanke gobbanke lai, dadillu aana noore addi assite dhaabi, maassami, Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito, maassamme. Annu doogonna Maganuiti baxxitanno hedonke doosiwi lowo geeshsha dirbidhino ninke hendeemmo gede dikka coyi baalu macciishshalla hasiissanke yaata qaalu. Maganoho doogo noosi, Maganoho doogo noosi, Maganoho doogo noosi. Kaima ikko dilallote, illisa dandao giddo giirate, isira ragu baalu farote. Mannu ille affe okkitinosi kume doogo, ninke qeellete sa'nanna baarigaaru